Andiamo a vedere che cosa fa quella sdisanorata del Rasco. Rasco! Ma chi fai in terra? What are you doing on the floor? You tired? Eri stanca di stari ddà ncapu e scinnisti in terra? Ti stancaru i jammi, ti stancaru? Rasco, what are you doing here? Chi c'ha? Ci pari che è un cani. Un sì cani tu, ti nn'è chianari ddà ncapu, nagia. Ca nzamò u Signuri affaccia qualchi seppa, un muccuni ti nni fa. Acchianatinni subitu. Acchianatinni, now! Go back! Go back! Now! Go back! Go back! Rasco, un mi fari incazzari. Un m'abbaiari comu mi scantu. Vatinni, subitu! Rasco, come on, go back. Back, back, come on. Come on. Be a good girl, come on. Go, go back. Go back now. Go. Rasco, go back. Now. Come on. Un mi fari incazzari, Rasco. Come on, go back. Hey! Rasco. I said go back. Go back now. Go back. Go back. Rasco. Aspetta. Go back. Go back now. Go back. Come on. Come on. Go back, Rasco. Good girl. Come on. Un mi fari arrabbiari. Go back. There you go. A little bit more. Nice. That's where you belong. Non 'n tierra. 'N tierra s'affaccia cocchi lupu o cocchi seppi, ti mancia. I know ca si tired, però un ci poi stari 'n tierra. Mettiti ddocu 'ncapu a cintura, o ti mpinnuli. Ah? T'hai stari dduacu, Rasco, you understand? T'hai stari dduacu. You're not a dog. You a bird. Oh, u sai ca si bird, però you tired e vuoi caminari, you wanna stretch your legs. I understand. Chi dici? Ma tu sula ti puoi capiri socchi dici. Tu sula. Oh, scinnisti pi jiri a manciari i fuimmiculi? Si pazza, si pazza! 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 Dacci un bacettu a Ticchi, come on. Give him a kiss. Come on, give him a kiss. Give him a kiss now. Come on. Ticchi, give him a kiss. Come on. Come on. Give him a kiss. Come on, give him a kiss. Rasco, give him a kiss. Yes, yes, give him a kiss. Bacettu, dacci.